Unit 24. How can we get there? Conversation. Listen. What should we do this weekend? Let's go to the seaside. Yes, let's. I want to go to the seaside too. All right. It's a long way from here. It isn't. The seaside isn't far from London. It's about 80 kilometres away. Wait a moment. Brighton is the nearest seaside town. How far is Brighton? It's 85 kilometres away. Now, repeat. How far is Brighton? It's 85 kilometres away. It's a long way from here. It isn't far. Conversation. Listen. And how can we get there? By train. We can get there by train. It's too expensive. It's cheaper by bus. You mean by coach? By coach. The coach is very slow. It's faster by train. We can take a train. But it's cheaper by coach. We can go in my car. It's faster by train. Let's take the train. Now, repeat. How can we get to Brighton? By car. By coach. By taxi. By train. You can walk. Conversation. Listen. Excuse me, can you tell me the way to Brighton? Drive down this road. Take the first turning on the left. First turning on the left. Is it very far? No, it's not very far. It's about 400 meters. Then drive for about 3 kilometers. About 3 kilometers. Then you come to the motorway. The motorway. Then how far is it? Oh, about 50 kilometers. Thank you. Thank you very much. Now repeat. Drive for about 3 kilometers. Then you come to the motorway. Is it far? No, it's not very far. What shall we do this weekend? Let's go to the seaside. Yes, I want to go to the seaside too. All right. It's a long way from here. Yeah. Yes, listen. The seaside is far from London. It is about 80 kilometers away. Wait a moment. Brighton is the nearest seaside town. How far is Brisbane? It's 85 kilometers away. สุดสัปดาห์นี้เราทำอะไรกันดี ไปเที่ยวแถวชายทะเลกันเถอะ ใช่แล้ว ไปกันเถอะพวกเรา ผมก็ต้องการที่จะไปชายทะเลด้วยเหมือนกัน มันก็เป็นอันตกลง แต่มันอยู่ไกลออกไปจากที่นี่นะ ไม่หรอก ชายทะเลแห่งนี้อยู่ไม่ไกลไปจากลอนดอนมันห่างไปประมาณ80 กิโลเมตร คอยสักครู่นะ ไ
ไบรตันเป็นเมืองชายทะเลที่ใกล้ที่สุดไบรตันอยู่ไกลเท่าไหร่มันอยู่ห่างไป85 กิโลเมตร เหมาหมดเลย ตอบเอง Brighton is a long way from here. ไบรตันอยู่ไกลออกไปจากที่นี่ Brighton's 85 kilometers away. ไบรตันอยู่ห่างไป 85 กิโลเมตร Brighton's about 80 kilometers away. ไบรตันอยู่ห่างไปประมาณ 80 กิโลเมตร Brighton isn't far from here. ไบรตันอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ How far is Brighton? ไบรตันอยู่ไกลไปเท่าไหร่ 85 กิโลเมตรอ่ะ It's 85 kilometers away. สุดยอดได้ออกไป It's a long way from here. มันอยู่ไม่ไกล It isn't far. That's it. Oh. How far is Brighton? It's 111 miles away อ๋อไบรตัน about 53 kilometer ไม้ขอให้ไม้เกิน มาไหนพี่ ข้อหนึ่งนะไบรตันวงเล็บ53 ไมล์เขาบอกระยะทาง อ๋อ อ๋อ ไมล์โอเค ไมล์ away โอเค That isn't very far. อืม Next. ยอร์กถามเรื่องยอร์กครับพี่ ยอร์กเชียร์ เราข้ามไปที่แคมบริดจ์ได้ไหม โอเวอร์แดด How far is Cambridge วิ่งเราไม่ไปหรอก เที่ยวเลยเนี่ย Cambridge is 54 miles ถูกไหมCambridge ถูกไหม That is still very far เน็ก ข้อสี่ข้อสี่อ่ะ ข้อสองยัง Dover. ยอร์ก อ๋อข้อสองเนี่ย ยัง พี่แป้งทานเลย อะไรอ่ะ ข้อสอง How far is York Dover. หืม Up. York. แล้วใครจะตอบ Answer. answer Ah. York is 195 miles away. Or if you're not sure of the exact miles or kilometers, you can say York is about 190 miles, or is about. You use about if you're not sure, but if you're sure, don't use about. York is 195 miles away. is long away เอ๊ะสี่เจกับลองข้อสี่คุยกันมั่งข้อสี่ How far is ดูเป็นว่า เด่นออกแม่นแล้ว เจนเรื่องนะเจนนูมันแล้วเนี่ย 72 miles away
wrong way ไม่หรอก ไม่ลองก็ไม่รู้แล้วตอบอะไรอ่ะ that is not isn't very far okay. Next month. หรืออะไรไม่ร้อง how far is ก็ให้มา Plymouth. Plymouth Plymouth. there is 210 miles away that's a wrong way yes Yes.เป็นภรรยาให้เจนเนี่ย ตัวละครเยอะ And how can we get there? by 10 we can get there by 10 It's too expensive. It's cheaper by bus. Bill. you mean by coast But coach because it's very slow. it's faster by 10 we can take a plane But it's cheaper by coach. we can go in my car It's further than by train. Let's take the train. แล้วเราจะไปที่นั่นได้ยังไง ทางรถไฟไงล่ะเราสามารถไปถึงที่นั่นได้ทางรถไฟ มันแพงเกินไป ไม่จริงจริง ไม่ทำ เอ เสีย อง ให้ดี ถูกกว่าทางรถบัสอีกนะ คุณหมายถึงทางรถโค้ก โค้ช โค้ช รถโค้ชนั่นเหรอช้ามากเลยนะ ทางรถไฟจะเร็วกว่า เราสามารถไปรถไฟได้ แต่มันถูกกว่านะ ถ้าไปทางรถโค้ชเราไปโดยรถของผมก็ได้นี่นะ แต่มันเร็วกว่า ถ้าเราจะไปรถไฟ เราไปทางรถไฟกันเถอะ ถึงมาแต่ละครเราเรื่อง เรียนรถไฟ This is in Thailand. What's this? กระป๋องเขียว And this เรา one. เราไม่มีสองเราไม่มีสองชั้น ไม่ คื มี อ รถ ฟ ส ล อ อง ชั้น นะมีแถวถนนพระอาทิตย์ด้วยนะ มีก็โค้ชอ่ะจะเป็นรถบัสเวลาไปเที่ยวแต่มันไม่ใช่ I think in UK this is coach, and in UK and Australia, their words are almost the same. But in USA or other English country, they call it as double-decker bus. Double-decker bus. ไทยแลนด์ออมีบัสอะไรกันไม่เรียกบัส มินิบัสชัตเตอร์บัส There are many words that UK don't understand. Normal English. Also, American country don't understand what UK said when they talk English. Like when you eat cracker in UK or in Australia, they use cracker or biscuit. Oh, sorry. ที่เป็นโมเดล They also call this one in UK as cracker.
Also, when they call it in Australia as elevator, in UK or in America, they call it as elevator. In Australia or UK, they call it as lift. Or also here, I think it's lift. Because if in America you said lift, then you must lift that thing. But if elevator, you will elevate. Also, like shopping cart. This is shopping cart in USA, in UK, or in Australia. They call it as trolley. Also, like parking lot. Parking lot in USA, they don't understand parking lot in Australia or UK. They call this one as car park. And like uh, like CR, comfort room. They call this one, for example, in English, like rural town in America, they call this one as washroom. Or if you want to poop, then you can ask, where is the shitter? Restroom in UK or America? In America. Yeah, in Australia they call it as restroom, but in America they call it as bathroom. Restroom is bathroom, but shitter in Australia, they call it in America as comfort room. Some of my friends are Australian and American, and they don't understand each other. How can we get there? เราจะไปถึงที่นั่นได้อย่างไร You can walk. คุณสามารถเดินไป You can get there by car. คุณสามารถไปถึงที่นั่นได้ทางรถยนต์ You can go by car. เราสามารถไปได้ด้วยรถยนต์ You can go in my car. เราไปโดยรถของผมก็ได้นี่นะเราจะไปถึงที่ไบรตันได้อย่างไร How can we get to Brighton? โดยรถยนต์โดยรถขน By car, by coach. โดยรถแท็กซี่โดยรถไฟ By taxi, by train. คุณสามารถเดินไป You can walk. By the way, the meaning of coach in America is the leader or the tutor of the team, athlete team or sports team. โค้ช Oh. How? Can one refer to something?
เอ็ม พิมพ์ว่าคนอีสานเลยเป็นโค้ดทำไมบอกเยอะ เปลี่ยนแล้ว ก็เติมฟุตบอลทีม โอเคTag this one. There is a playing coach or like this one. คนนี้ก็เล่นระบบเลย เล่นอะไรกันเลยยังไม่หิมะตกเลยพี่เนาะ หาเรื่อง You ใคร ยู ขับด้วยปะ ยูเป็นใคร how can we get there? How? I'm assistant. อ๋อเขาให้เราใส่ประโยคคำถามเอง แปลว่าอะไรอ่ะ อันแรกก็ถามว่าเราไปได้ยังไง อ๋อ how can we get to ใช่ปะ เออ ไปไหนดีอ่ะ ก็มีอยู่อันเดียว ไปตั้น Well, you can go by train or by coach. เราฟัง เราฟังยังไม่ตั้งสองอย่างก็ได้เราฟังของไทยเป็น ตาย นั่นแหละเออ How far is right? Yeah. If you want to say if you want to ask how far the place then you can say how far is it or how far is Brighton. But if you want exact location like direction from Charan to Paulutin, like, you can use Google. It isn't far. By coach is about 2 hours and by train is about an hour. When they say an hour, 1 hour. งงงง อันนี้ถามว่าถ้าไปด้วยอันอื่นจะดีกว่าไหม ที่ไม่ใช่โค้ดกับไอเทนอะไรเนี่ย บายแท็กซี่เนี่ยเหรอ ถ้าถามว่าไปแท็กซี่ไวกว่าไหม I think the question there is wrong. What if I ride a bus or a taxi or because by taxi you can ride it. เอาเลย Is it expensive? Is it expensive if I ride a taxi or a train by train? Yes, it is, but it's more expensive. Or is it okay if I ride by train? เอาคำว่าดิ อ๋อ อันนี้ต้องถามว่าถ้าไปด้วยรถไฟก็ดีกว่าใช่ไหมใช่ อ่านแปลเขาผิดใช่ไหม ก็ไม่ผิดมันก็ถามได้มันเป็นคำถามที่ใส่เอง น่าจะใช่เพราะรถไฟมัน จะมีเยอะ
ดิใจเย็น ก็ไม่รู้จะถามอะไร How can I get to the train You can get train from Paddington Station. Train leave at 5 minutes to the hour. How much does it cost? กำลังคิดเลยนะ acting It costs about £2 to go and come back. ไหนที่ If they'll say to go and come back, like back and forth. In US, they say back and forth. บินแล้วเจบินแล้วเจ Excuse me, can I tell me the way to Batak? Drive down this road. Take the first turning on the left. First turning on the is very far. No, it's not very far. It's about 400 meters. Then drive about 3 kilometers. How about 3 kilometers? Then you come to the motorway. the motorway then how far is it? Oh, about 50 kilometers. Thank you very much. Excuse me. You can talk me. Tell me. Can you tell me the way to Batak? Drive down this road. Take the first turning on the left. First turning on the left. Is very far. No, it's very far. It's about 400 meters. Then drive for about 3 kilometers. Sorry. About 3 kilometers. Then you come to the motorway. The motorway then how far is it? About 50 kilometers. Thank you very much. ทำไมไม่อ่าน Thank you ขอโทษค่ะ คุณช่วยกรุณาบอกทางไปไบรตันให้ฉันได้ไหมคะ ขับรถลงไปตามถนนสายนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวไปทางแยกแรกด้านซ้ายมือ ทางแยกแรกด้านซ้ายมือมันอยู่ไกลไหมคะ ไม่หรอกค่ะ มันอยู่ไม่ไกลนะสักประมาณ 400 เมตร หลังจากนั้นก็ขับต่อไปอีก 3 กิโล ประมาณ3 กิโลเมตร แล้วคุณก็จะถึงทางด่วนทางรถด่วน ทางรถด่วนหรือครับ แล้วจากนั้นอีกไกลไหม ประมาณ 50 กิโลเมตรครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ทางรถด่วนมาละสิ ขับขี่จักรยานทางรถด่วนตึงเยอะเลยเราแล้ว ไปนี้เนี่ยหรือตัวดีเป็นปกติ ตัวนี้ที่ปกติตัว มาแล้วมาแล้ว หรือเขาวิ่งหนองวิ่งไปเนาะ Can you tell me the way to คุณช่วยดูแลบอกทางให้ดิฉันได้ไหมคะ drive for about 3 kilometers? ขับไปประมาณ3 กิโล Then you come to the motorway. แล้วคุณก็จะมาถึงทางรถด่วน First left. ซ้ายแรก Take the first left. ไปทางซ้ายแยกซ้ายแรก Take the first turning on the left. ไปทางแยกแรกด้านซ้ายมือ
drive for about 3 kilometers. Then you come to the motorway. Is it far? No, it's not very far. What's อ๋อให้เอามาแต่งประโยคแต่งประโยคเป็นแบบอันเข้ามา to Eastbourne? Then where is Eastbourne? Ah. How to go to Eastbourne? ดูแผนที่ที่เข้าใกล้แผนที่ดูรู้เรื่องมากเลย You are here. How to go to Eastbourne? Dầm. ก็เลี้ยวข Take the วา first turning on the right. เลี้ยวขวาที่แยกแรก แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามอเตอร์เวย์ก็ถึงแล้ว รู้ได้ไงเป็นมอเตอร์เวย์ ตัวข้างล่าง ข้างล่างมันบอก สัญลักษณ์ ทางรถด่วนอะ Motorway, and this one is main road. หรือว่าแม่น้ำเดือดที่แรกมันเป็นทางคลอง So you already know how to answer this one. How to go to Eastbourne. example Example, if you are here, take the first turning on the right. This is 1, 2, then the first turning is right. Of right, then 1. Then you'll see a motorway, then drive in or take the first motorway on the right, and first right, then first motorway, and you'll get there. Queen out means มาจากป่าได้ยังไงเราอยู่ตรงนี้เราหันไปกัน ดูแผนที่ได้ไหมเนี่ย เอ้าจะเดินหน้ามานี่ แต่หันขวามานี้ไม่ถูกพี่ เฮ้ย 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 นะถูกแล้วหนูเรียนวิว Lộc mà đi. ไปกับลองหนู เมื่ ก็ อวาน ดี How to go to Dover? โอ้ยดีนะ เทคไลท์เซ็คันไม่ใช่สิเลี้ยวขวาที่แยกที่2 go to turning at the second line Take the second turning on the right. Turn left. Turn left. Turn left, then you'll see a motorway. go along the motorway about เท่าไหร่ดี60 kilometer มีกิโลเมตร 40 meter Không cái chợ cho các thứ. Để hiểu. just go straight นะเดี๋ยวก็ถึง go ก็วิธีไปโดเวอร์จะเรียกแท็กซี่ catch a taxi and then tell him to ride to Dover โอเค เ
อยู่ไหนนะ เขียนบอกวิธีไปโดยไม่ได้ Oh, this is your address. โฟโต้ จากนี่ไปที่บ้านอยู่ไหนอะ นี่ไงบ้านมันอยู่อย่างเงี้ย นี่เปล่า บ้านอยู่นี่ นู้นที่อยู่เขาอยู่นู่น เบิร์ดโรดอะ บ้านอยู่นี่มานี่ จากนี่ไปบ้าน จากนี่ไปบ้าน If you're here in London Road, how to get to Station Road? อืม เทิร์นเล็บ เชิญเล็ก You can say drive down this way. If you are facing on this road, like here, you're facing here. Drive down this way. อ๋อ From here. Take the first turning on the right because you are facing here. So take the first turning on the right, and you'll see High Street or the name of the road. I think this is London Road. Then take the first turning on the right again. Then you'll get to Bird Road. ก็เทคแท็กซี่ที่หน้าสเตชัน Or use Google again. Away. ไป Far. ไป Long. ยาว A long way from ไปออกไปจาก seaside. ชายทะเล To go to the seaside. ไปเที่ยวชายทะเล Seaside town. เมืองชายทะเล Mine. หวาน Bus. หวาน Car. ขอ To go by car. ไปทางรถยนต์ Cold. ขน Fast. เร็ว Mean. อาหาร Slow. ช้า Train. รถไฟ To take a train. ไปรถไฟ Go. ไป To go and come back. ไปแล้วกลับมา To come to. มาที่ Cyclist. ผู้ขี่จักรยาน To drive. รถ Motorway. ทางรถยนต์ ถึงหนอนเลย If you want to go to like to the sea or to the beach, you can say seaside or seashore. ซีชอเป็นผ้าซีเฟลและซีชอ เขาก็สีเลยไม่ถามลงหน้าน่ารัก แปลกเลย เอาเวหักไปปาไกลลองยาวทูลองเวa long way from ไกลออกไปจากซีไซด์ชายทะเล to go to the seaside ไปเที่ยวชายทะเล seaside town เมืองชายทะเล ไม่ ค่ะรถยนต์คือตัวบายพาไปทางรถยนต์ ไม่ถูกนะ โค้ดฟาสเลย
ร็วมีพาหนะโซลช้าเทรนรถไฟชุดเทคเทรนไปรถไฟ go ไป to go and come back ไปและกลับมา to come to มาถึงที่ cyclist ผู้ขี่จักรยาน to drive ขับรถ motorway ทางรถด่วน ถึงหน่อย In Thailand, what do you call this one? ตู้ Because I've heard some they call it as minibus. Because minibus, it's like มินิบัสที่มันเป็นมินิบัสคนไทยมันเป็นบัสคันเล็กๆ like this one, small buses. But one is different. ถามเกี่ยวกับและบอกแสดงระยะทางโดยทั่วไป How far is Brighton from here? It's a long way from here. It isn't very far. It's about 100 kilometers away. แล้วบอกว่าจะใช้พาหนะในการเดินทางแบบไหนได้บ้าง How can you get to Brighton? You can get there by bus, by car, by coach, by train. You can walk. ถามเกี่ยวกับและบอกแสดงถึงอัตราความเร็วและราคา It's too expensive. Slow. It's faster by train. It's cheaper by coach. บอกเส้นทางถนนเมืองนอกก็มี Drive for about 3 kilometers. Then you come to a motorway. Do you have any question? Any? อ่าน อ่านไหนอ่ะ จะ ไท ได้ ยและอังกฤษเลย อ๋อ ถามเกี่ยวกับและบอกแสดงระยะทางโดยทั่วๆไป How far is Brighton from here? It's a long way from here. It isn't very far. It's about 100 kilometers away. ถามแล้วบอกว่าจะใช้พาหนะในการเดินทางแบบไหนได้บ้าง How can you get to Brighton? You can get there by bus, by car, by coach, by train, and you can walk. ถามเกี่ยวกับและบอกแสดงถึงอัตราความเร็วและราคา It's too expensive, it's too slow, it's faster by train, it's cheaper by coach. บอกเส้นทางบนถนนและอะไรเนี่ยบนถนนนอกเมือง Drive for about 3 kilometers. Then you come to a motorway. ไม่แบ่งเลย เขาบอกให้อ่านคนเดียวไม่ใช่หรอ บอกให้อ่าน แค่ ให้ บอ กาก ร ไม่ ตื่ อ่าน น ใช่ค่ะ โอเคจบแล้ว อ่านอะไรก็ โอเคจบแล้ว เอาคนละข้อนะพี่ คนละข้อ อ้าวหมดแล้วไม่ใช่เหรอ ถามเกี่ยวกับและบอกแสดงระยะทางโดยทั่วๆไป How to find Brighton from here? It's a long way from here. It isn't very far. It's about 100 kilometer away. ถามและบอกว่าจะใช้พาหนะในการเดินทางแบบไหนได้บ้าง How can we get to Brighton? You can get there by bus, by car, by coach, by train. You can walk. เดี๋ยวเขาดูกันเจ Here, please. Excellent. Thank you. ถามเกี่ยวกับแล้วบอกแสดงถึงอัตราความเร็วและราคา It is too expensive. It is too slow. It is faster by train. It is cheaper by coach. ผิดนะ บอกเส้นทางบนถนนนอกเมือง Drive for about 3 kilometers
then you come to a motorway. ลองทั้งหมดเลย ต้องทั้งหมดเลย สองคนเลยอ่ะ อ๋อด้วย เอาไปเลยทางเดินแบบบอกแสดงระยะทางโดยทั่วไปทางไป is very from here นะ It's a long way from here it isn't very far it's 1200 kilometer away และบอกว่าจะใช้พาหนะในการเดินทางอะไรได้บ้าง I can get you can get by bus by car by train you can walk ถามเกี่ยวกับและบอกแรงหรืออัตราความเร็วละค่ะ is to the principle so is faster by train is cheaper by car บอกเส้นทางบนถนนนอกเมืองได้ for about 3 kilometers then you come to a motorway Do you have any questions? By the way, some English people use biker or cyclist. The meaning is the same. Do you have any questions? no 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 no